La larí, larira, la larí, larira. ¡Ay! Me estoy trabando. Se rompe el servidor. Se rompe el servidor. Hola, hola, chivoro. Ah, suéltala. Ya me solté. Sí. Ya pues. Vas a subirte nuevo. Deja de ser una guafiesta. No voy a hacer una guafiestas. Yo no dije nada. A ver, voy a poner la cinta. A ver el video. Para después ignorar. Quiero ver el video. Quiero ver el video. No, hermano. Hay que ignorar. Playing with toys when I was young. Yo quiero ver el video. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. Y ahora hay que lograrnos. Te lo dije, hay que soltarse. Sometimes, though, I really wish I could go back to being a kid. I mean, and it's weird because adults are kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Pero hermano, entonces para evitar peleas, human bodies just can't stay young solamente forever. pasar esto, There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. I guess everyone's always young relative to something. All right, I think we're getting a little Soy la high. piñata de Hugi Wugi. No, te va a comer. Hermano, soy la piñata. Soy la piñata. Soy la piñata en el juego. Piñato. Yo soy la piñata, mira. Pinocho. Pinocho. Chupa, piñuñaño. Uñaño. Chupa. Ahora mira. La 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 la.